hon yw Octo Sioctl. Ni'n caru dy sioedi, Octo Oedd. Ti'n cofio pan nes di neidio dros y siarc? Ie, hwnnw oedd y darn mwyaf cyffroes. Ni'n torri ar draws yr aglen hon gyda datganiad pwysig. Mae'r tegan newydd o'r enw Octo Oedd yn un peryglus iawn. O, dom-dom. Dawns neis y fe. O, hwn? Rhywbeth fi'n neud olaf, dim i'ch special. Beth wedys ti, dom-dom? Ti moyn fi ddod yn neud? Fi'n ei glywed end o lan, ond wy ddim yn ei weld yn mynd lawr. Bydwch ar unwaith i chi gael tyfu'n fawr ac yn gryf! Dylen ni ddim fod i stwffo fe gyd i'n cardon. Mae Bran yn neud ei fi! O, wel pa mywedes ti? Dyre, dyre mewn, a lle di gael nhw gyd. Ta-da ni lan, Mitzi! Mae ddim wneud yr tom-tom newydd chwedi ar y llawr! Oeddi chi gyd yn lico pizzas? Oeddi! Wel, arosoch nes flasoch chi'n hi! Gwastraffu bwyd yn yr esgol hon! Oeddi chi'n deall? Hoi! Drycha beth sydd y fi, darn o ffrwyth blasus. Dere! Dere! Dere blan!